Merry Christmas katon tanan. Sa ngaean ko akon nga kaibahan nga 37 Arrows hay ginapaabot ko ro hantop sa tagipusoon namon nga pagpasalamat sa taga-DAR nga uwa gid nagapabaya kun ano ra amon nga mga problema nga mga co-op hay ara-ara gid dayon sanda. Sir Estong and sa tanan-tanan, thank you so much. Gapaabot gid ako pagpasalamat, mabahoe nga pagpasalamat sa tanan nga pamunuan it DAR Aklan sa pagtao kamon it duyon nga pribilehiyo nga makabaton kami ko daya ngara nga farm input ag for registration livelihood. Napasalamat ka man nakon ro akon nga pirming gabulig kamon si Sir Silo para kara nga mapatigayon aton ngara nga pagtao it mga kuan, seeds. Manami nga regalo ninyo kamon daya nga Christmas. It's because kun daya nga ginatao ninyo kamon hay amon nga mapatubuon, bukon eang it kami ro makasamit ko grasya nga inyo nga gintao kamon, kundi ro amon man makapaambit man kami sa iba. So, God bless gid ro mga taga-DAR. Ag kabay pa nga padayon kamo nga ubayan it aton mga Ginoo nga kami nga mga kooperatiba, indi ninyo pagpabay-an, ag una kamo pirmi sa pagbulig kamon. Kabueag gid nga saeamat, and Merry Christmas to all of us. God bless us all. Thank you.